Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita agar bertambah ilmu-ilmu yang bermanfaat demi kesempurnaan ibadat kita kepada Allah. Topik pada hari ini atau topik pada pagi ini adalah Ramadan, bulan yang penuh berkat. Walaupun kita saat ini bukan berada di dalam bulan Ramadan, tapi menurut urutan buku ini, pelajaran yang ke-88, giliran hadis-hadis Nabi, topiknya adalah Ramadan, bulan penuh berkat. Topik ini sebenarnya mengandungi pelajaran yang sangat luas. Apalagi ada perkataan berkah atau berkat. Apa makna al-barakah? Itu yang akan kita ulas nanti lebih banyak. Tentang keistimewaan Ramadan dari sudut lain, biarlah nanti kita bahas bila menjelang bulan Ramadan. Untuk memotivate kita, mendorong kita mencari kelebihan Ramadan. Tapi hari ini Ustaz akan fokus Ramadan, bulan yang penuh berkat jika ditinjau dari sudut keberkatan. Sesuatu yang menjadi impian setiap mukmin. Sebagaimana doa yang kita selalu panjatkan, khasnya dalam qunut. Apakah qunut itu qunut salat witir atau salat subuh? Di antara permintaan kita dalam doa qunut, wa barik lana fi ma a'tait. Berkatilah kami ya Allah terhadap apa saja yang Engkau berikan. Jadi pertemuan pagi ini kita lebih fokus kepada makna al-barakah. Al-barakah milik siapa? Di mana al-barakah itu Allah turunkan? Kepada siapa? Di hari apa? Di bulan apa? Di malam apa? Pada manusia yang mana?
Al-barakah itu paling banyak Allah turunkan. Kita mesti tahu berdasarkan keterangan Allah dan keterangan Rasul di dalam hadis-hadisnya yang sahih. Baik, sebagai pembukaan, kita baca dulu dua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan tentang kelebihan Ramadan. Yang pertama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lamma hadara Ramadan qad ja'akum syahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi syaitan wa tughallu fihi syayatin fihi lailatun khairum min alfi syahr man hurima khairaha faqad hurim. Rawahu Ahmad wan Nasa'i wal Baihaqi. Kita terjemahkan dulu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila dekat datangnya bulan Ramadan. Ini sabda baginda. Setiap akan datang bulan Ramadan. Sesungguhnya kamu saat ini sedang berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Bulan yang penuh berkat sudah sangat hampir. Allah telah mewajibkan ke atas kamu berpuasa. Dibuka di dalam bulan Ramadan semua pintu syurga. Ditutup dalam bulan Ramadan semua pintu neraka. Diikat dan dibelenggu semua syaitan. Di dalamnya terdapat satu malam yang nilai malam itu lebih baik dari 1000 bulan. Maka sungguh siapa yang tidak mendapat kebaikan di bulan malam itu, Lailatul Qadar, sungguh dia orang yang celaka. Hadis riwayat Imam Ahmad, An-Nasa'i dan Al-Baihaqi. Hadis yang kedua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: "Was salawatul khams wal jumu'ah ila al jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahun ijtunibatil kaba'ir." Rawahu Muslim. Lagi-lagi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat yang 5 hari Jumat ke Jumat berikutnya, Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa di antara, in between, selagi dosa itu atau selagi orang tersebut menjauhkan dosa besar. Hadirin dan hadirat, demikianlah dua hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan menjadi sandaran kita dalam pembahasan pagi ini. Ingat, hadirin dan hadirat Islam agama ilmu. Bukan agama cakap-cakap sesuka hati. Itu sebabnya sebelum kita sampaikan sesuatu topik, kita bawa dulu hadis Nabi. Hadis yang sahih. Atau ayat Quran. Sebab Islam agama ilmu. Dengan ilmu baru timbul keyakinan.
Dan dengan memiliki yakin, baru lancar jalan di atas siratal mustaqim. Sebagaimana kata Abu Bakar As-Siddiq, siratal mustaqim itu gelap dan pelita yang menerangi sehingga lancar berjalan di atas siratal mustaqim adalah yakin. Dan yakin tidak akan kita perolehi apabila kita belajar sesuatu tanpa dalil dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar itulah mengapa kitab seumpama ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis perlu ditulis. Dan inilah yang akan menjadi salah satu topik minggu hadapan, ceramah duha pada hari Sabtu depan. Bukan Sabtu esok ya, Sabtu depan. Di Teluk Tokong, Penang. Iaitu kepentingan memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Itu topik pada kuliah duhanya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Karena waktu kita yang sangat terbatas, seperti yang Ustaz tadi telah sebut, dari sekian banyak kelebihan bulan Ramadan itu, Ramadan dikatakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai bulan yang penuh berkat. Apa makna berkat? Mengapa setiap insan mendambakan, mengimpikan, mengharapkan sangat diberikan keberkatan dalam hidup? Limaza? Mengapa? Izinkan Ustaz sempena topik ini, Ramadan bulan penuh berkat, fokus kepada pembahasan al-barakah saja. Bila kita benar-benar memahami topik al-barakah, hidup kita bahagia. Biiznillah. Dengan izin Allah. Di dunia, di alam barzakh, dan di alam akhir. Apa arti al-barakah, Pak Ustaz? Begitu hebat peranannya. Di sini perlunya tambah ilmu. Okey. Ustaz mulai. Sekali lagi Ustaz ulang, walaupun topik kita asalnya pada hari ini Ramadan bulan penuh berkat, Ustaz tidak bahas kehebatan Ramadan dari semua sudut. Dari satu sudut saja. Yaitu Ramadan dikatakan bulan barakah. Sabda Nabi, "Qad ja'akum syahrun mubarak." Telah datang kepadamu bulan yang penuh berkat. Maksudnya bulan Ramadan. Sebab setelah itu Nabi sebut, "Iftaradallahu alaikum siyamah." Allah telah mewajibkan ke atasmu berpuasa pada bulan tersebut. Tentu saja maksudnya bulan Ramadan. Apalagi bila kita kaitkan dengan firman Allah ayat 183 Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi manusia yang bertakwa. Sepakat ulama ahli sunnah wal jamaah berpendapat
bahwa puasa yang diwajibkan itu adalah Ramadan. Bukan bulan-bulan yang lain. Sebulan Ramadan dalam setahun wajib berpuasa. Diikuti lagi, pada bulan tersebut dibuka semua pintu syurga. Di bulan tersebut ditutup semua pintu neraka. Pada bulan tersebut diikat dan dibelenggu semua syaitan. Di bulan tersebut ada satu malam yang nilainya lebih baik dari 1000 malam. Itu dia Lailatul Qadar, dan Lailatul Qadar hanya turun pada bulan Ramadan. Semua kita tahu. Jadi berbalik kepada Al-Barakah. Hadirin dan hadirat. Pertama sekali Ustaz ingin ambil dari sudut bahasa. Al-Barakah diambil dari perkataan Al-Birkah. Dalam buku ini tidak Ustaz sebut secara mendalam atau meluas. Oleh sebab itu, siapa yang ingin catat, silakan catat. Di sampingnya ada tempat kosong, catat. Atau ada buku catatan khas, catat. Al-Barakah diambil dari perkataan Al-Birkah. Al-Barakah maknanya keberkatan. Diambil dari perkataan Al-Birkah. Birkah itu maknanya kolam. Birkah, danau, tasik, kolam, semua boleh. Al-Barakah diambil dari perkataan Al-Birkah. Tulisannya sama, alif lam ba ra kaf ta bulat. Al-Barakah, Al-Barakah, keberkatan diambil atau berasal dari perkataan Al-Birkah yang artinya kolam, tasik, danau. Nah, bila ditanya apa kaitannya kolam dengan keberkatan, tasik, danau dengan keberkatan, apa kaitannya? Karena kedua-duanya mengandung makna yang sama. Yang pertama, Al-Birkah, kolam, tasik, danau. Dinamakan Al-Birkah. Apa sebab? Kasura ma'uhu. Kasura ma'uhu. Karena banyak airnya. Kalau ada air yang tergenang tapi sedikit, barangkali namanya kolah. Sebagaimana kolah dalam bilik air, dalam bilik mandi. Itu kolah, K-O-L-A-H. Tapi kolam, K-O-L-A-M. Kolam mesti banyak airnya. Tasik, danau mesti banyak airnya. Atau bahasa harian, air yang tergenang tapi tidak banyak, barangkali dipanggil lopak. L-O-P-A-K. Lopak. Hujan lebat, ada tepi jalan itu air tergenang. Itu lopak. Bukan kolam. Kolam mesti banyak airnya. Kasura banyak, ma'uhu airnya. Satu, ciri-ciri kolam. Yang kedua, sabata ma'uhu. Sabata sabit. Tetap ma'uhu airnya. Tasik ke, kolam ke, danau ke, airnya tetap. Tidak mengalir. Kalau mengalir barangkali sungai namanya.
Kalau mengalir laut barangkali namanya karena ada arus yang deras. Air itu mengalir sama ada laut atau sungai. Tapi bila air itu tetap, mungkin dia dipanggil tasik, danau, atau kolam. Jadi ada dua ciri-ciri khas kolam. Banyak airnya dan tetap airnya. Sempena itulah maka al-barakah diambil dari kata al-birkah. Karena al-barakah juga mengandung makna yang sama. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, memahami kuliah pagi ini sangat mustahak. Jika kita faham dan kita terapkan dalam diri kita, dengan izin Allah kita akan jadi orang yang baik, yang bakal berbahagia di dunia, di alam kubur dan di alam akhirat. Ustaz ulang-ulang statement ini supaya jamaah sekalian yang dikasihi jangan sampai terlepas, jangan sampai tidak fokus terhadap kuliah pagi ini, termasuk kuliah penting pagi ini. Itu sebabnya kita minta kepada Allah, wa barik lana fima a'tait. Ya Allah, berilah keberkatan terhadap apa saja yang Kau berikan pada kami. Pertama, keberkatan dengan makna banyak. Kalau Engkau beri kami ilmu, perbanyakkan ilmu kami. Kalau Engkau beri kami harta, banyakkan harta kami. Sebab satu di antara makna al-barakah adalah banyak. Dari sudut lain pula, al-barakah maknanya an-numuwu wa ziyadah. An-numuwu maknanya tumbuh. Ziyadah maknanya bertambah-tambah. Sebagaimana al-barakah dengan makna al-kasrah, banyak. Sebab al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah dengan makna kolam, danau atau tasik mesti membawa makna air yang tergenang itu sungguh banyak. Dari sudut lain pula, kalau Engkau beri kami sesuatu, berilah kami sesuatu yang layak mendapat ganjaran yang banyak dari sisi-Mu. Bila berzikir kepada Allah, walaupun dari sudut ucapan tak begitu banyak, tapi zikir yang kita lakukan itu ada hujah dari Nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, itu zikir yang sangat power. Sehingga kata baginda, afdalu zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Al-baqiyatus salihat. Zikir-zikir yang kekal lagi saleh. Disebut oleh Nabi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Tempatnya betul-betul menepati setelah tilawah Al-Quran. Maknanya zikir-zikir yang berkualiti.
Sebab segala yang kita ambil panduan dari Nabi mesti membawa makna al-barakah. Ganjarannya sangat besar dari sisi Allah. Itu sebabnya bila berzikir, jangan zikir yang bukan-bukan, yang tidak ada datang dari Nabi. Itu sebabnya mengapa buku wirid Rasulullah pagi petang perlu Ustaz buat. Yang Ustaz namakan wirid Rasulullah pagi dan petang. Itu sebabnya mengapa Ustaz tulis buku Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semuanya ada dalil. Ada yang kita panggil dengan munajat. Wirid pujian, wirid selawat ke atas Nabi, wirid istighfar, wirid permohonan, wirid perlindungan, wirid ruqyah, dan lain-lain. Sebabnya Ustaz buat, mengapa ada buku koleksi doa dan zikir? Mengapa Ustaz buat buku himpunan 50 doa-doa dari Nabi yang sedang dicetak? Tak lama lagi insya-Allah siap. Ini buku baru lagi. 50 himpunan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lengkap dengan fadilat, lengkap dengan referensinya, rujukannya. Tu dia ingin mendapat sesuatu itu al-barakah yang membawa makna banyak ganjaran yang Allah akan bagi bila berzikir. Ikut panduan zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yes, itu dari sudut banyak. Ustaz ulang sekali lagi, al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah membawa makna kolam, tasik, danau, karena ia mengandung banyak airnya. Nah, yang kedua, al-barakah dengan makna tetap. Sabata ma'uhu, tetap airnya, tidak mengalir. Sebab air yang banyak bila mengalir namanya sungai, bukan kolam. Namanya lautan, bukan namanya tasik. Nah, apa pula kaitannya al-barakah dengan makna tetap, Pak Ustaz? Maknanya ganjaran di sisi Allah nanti. Allah bagi tetap tidak akan dikurangi oleh Allah. Sudahlah banyak. Makna pertama al-birkah, yang kedua tetap tidak akan dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Kalaulah demikian gambarannya makna al-barakah yang diambil dari perkataan al-birkah, yaitu kolam, danau, tasik. Kolam, danau, tasik pula ada ciri-ciri khas. Ada dua. Banyak airnya, tetap airnya. Begitulah seseorang yang apabila mendapat keberkatan dalam hidupnya, dia layak mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah, dari sudut ganjaran. Yang kedua, ganjaran itu tetap dan tidak akan dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Bahagianya manusia bila dapat keberkatan daripada Allah. Sebabnya kita bila meminta wa barik lana fi ma a'tait. Berkatilah ya Allah terhadap apa saja yang Engkau berikan pada kami. Engkau beri kami istri, berkati istri kami. Engkau beri kami suami, berkati suami kami. Engkau beri kami anak-anak, cucu, cicit, zuriat, berkati anak-anak, cucu, cicit, zuriat kami. Engkau beri rumah, berkati rumah kami. Engkau beri kami kereta, berkati kereta kami. Engkau beri pangkat, berkati
kedudukan dan status kami. Pokoknya segala-galanya kita minta diberkati. Sesuatu yang diberi oleh Allah sedikit dari sudut kuantiti, bilangan, tapi ada kemungkinan besar dan banyak ganjaran dan pahalanya. Itu lebih baik daripada Allah beri sesuatu yang banyak tapi tidak diberkati. Apa maksudnya Pak Ustaz? Tapi Ustaz kata tadi, al-barakah mengandung makna banyak. Yes. Mana harta yang kita miliki diberkati oleh Allah? Harta yang banyak ke atau harta yang sedikit? Bila yang banyak itu hasil rasuah. Berbilion-bilion. Daripada harta yang kita miliki, sederhana saja, cukup-cukupan. Tapi hasil pertanian, hasil jual karipap, hasil jual nasi lemak, hasil memperbaiki kereta orang, hasil potong rumput, tak banyak. Barangkali setiap bulan dia hanya dapat untung sekitar 300, 500. Tapi income sumbernya dari pekerjaan-pekerjaan yang halal. Itu yang diberkati daripada 300 juta ringgit. Tapi hasil rasuah, suap, under table. Kena faham. Yang kita minta kepada Allah, ya Allah, berilah aku rezeki yang banyak. Bukan. Tapi berkatilah rezekiku. Apalagi Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdalur rezeki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Bukan melimpah ruah. Tak ada guna melimpah ruah. Tapi income-nya, pendapatannya diperoleh daripada hasil menzalimi orang ramai. Diharap para jemaah sekalian yang dikasihi dapat memahami konsep ini. Konsep al-barakah. Okey. Nah sekarang Pak Ustaz, al-barakah itu milik siapa Pak Ustaz? Kita berpindah. Al-barakah itu milik siapa Pak Ustaz? Kita minta al-barakah yang mengandung makna banyak ganjarannya. Pahala yang kita layak terima. Tetap tidak dikurangi oleh Allah. Milik siapa Pak Ustaz? Jawabannya, al-barakah adalah milik Allah. Tidak ada yang memiliki al-barakah kecuali Allah. Bukti, setiap hari kita baca dalam salat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. At-tahiyyat, segala bentuk penghormatan. At-tahiyyat. Al-mubarakat, segala jenis keberkatan. As-salawat, segala jenis kesejahteraan. At-tayyibat, segala jenis kebaikan. Lillah, milik Allah. Li, faedahnya untuk menyatakan kepunyaan. Li, dalam Englishnya mine. Saya punya. Laka,
Your, milik awak. Lahu, lahum, milik mereka, miliknya. Li, milikku. Lillah maknanya milik Allah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala keberkatan, segala kesejahteraan dan keselamatan serta segala kebaikan lillah, milik Allah. Oleh sebab itu, apabila ingin mendapat keberkatan, kita mesti minta kepada Allah, pemiliknya. Bukan minta kepada manusia. Kan? Jadi macam mana Pak Ustaz kita nak mencari keberkatan tu? Yes, ini pertanyaan yang penting. Allah Subhanahu Wa Taala boleh turunkan keberkatan ke mana saja yang Dia kehendaki. Karena keberkatan itu semuanya milik Allah. Allah boleh bagi kepada siapa yang Dia kehendaki. Allah boleh turun keberkatan yang datang dari sisinya ke mana yang Dia suka. Dan karena penurunan keberkatan dari sisi Allah, sesuatu yang gaib, sesuatu yang tidak nampak, kita mesti pandai mencari di mana keberkatan itu telah Allah turunkan. Perlu pandai mencari. Jangan sembarang cari. Sebagaimana Ustaz katakan kata-kata hukama sebelum ini. 4 perkara mesti ada pada orang yang berfikiran waras. Pertama, ingin mendapat manfaat. Yang kedua, dia mesti tahu jalan untuk mendapat manfaat itu yang berguna untuk dirinya. Yang ketiga, dia menginginkan agar dijauhkan daripada mudarat, bahaya. Yang keempat, dia juga perlu tahu macam mana menghindarkan diri dari bahaya. Nah, kalau al-barakah itu sesuatu yang bermanfaat, kita juga mesti tahu macam mana cara untuk mendapatkan manfaat yang banyak itu, yaitu al-barakah. Kita dah sebut tadi al-barakah milik Allah. Minta al-barakah mesti kepada Allah. Allah turunkan al-barakah sesuka hatinya. Oleh sebab itu kita mesti pandai mencari di mana al-barakah itu telah diturunkan oleh Allah. Mungkin Allah turunkan pada suatu malam tertentu. Mungkin Allah turunkan pada bulan tertentu. Mungkin Allah turunkan kepada kitab tertentu. Mungkin Allah turunkan al-barakah itu kepada individu tertentu. Barangkali Allah turunkan al-barakah paling banyak di tempat tertentu. Ini yang Ustaz maksudkan kita kena pandai. Nah, karena penurunan al-barakah itu sesuatu yang tak nampak, kita perlu cari dalilnya. Sama ada dari kalamullah, Allah sendiri yang sebut, atau dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ghaib terbagi dua. Ada ghaib hakiki, ghaib yang sebenar-benar ghaib, tidak ada yang tahu kecuali Allah, itu ghaib hakiki. Ada yang namanya ghaib idhafi, ghaib tambahan, yang tidak ada yang tahu kecuali Rasulullah, karena beliau mendapat wahyu. Contoh, ghaib hakiki, bila kiamat akan terjadi. Hanya Allah saja yang tahu.
Hatta Nabi Muhammad, malaikat tak tahu. Tapi Nabi Muhammad boleh tahu ghaib idhafi. Apa tanda-tanda hari kiamat, wahai Muhammad? Satu di antaranya kata Nabi, wanita lebih ramai dari lelaki. Termasuk yang ikut majlis ilmu. Semuanya ustaz baca, wanita belaka. Dah 10, 20, baru satu laki-laki. Baca lagi. Setelah 30 nama wanita, satu muncul laki-laki. Allahu Akbar. Akan terjadi banyak gempa bumi, peperangan pada akhir zaman. Bila dekat kiamat, ada anak yang suka memperhambakan ibunya. Itu semua tanda-tanda dekat kiamat. Tanda-tanda dekat kiamat. Yang itu Nabi tahu, karena diberitahu oleh Allah. Berbalik kepada persoalan. Kalau itu perkara gaib, Pak Ustaz, kita perlu tahu melalui dalil. Pertama sekali, di manakah tempat di atas muka bumi yang paling banyak Allah turunkan al-barakah? Jawabnya masjid. Itu sebabnya apabila kita salat dalam masjid berjamaah, nilainya jauh lebih besar daripada salat sendirian. Walaupun di rumah secara berjamaah, di masjid lebih besar ganjarannya. Sebab Nabi bersabda, tempat yang paling baik di atas muka bumi adalah masjid-masjid Allah, dan tempat yang paling buruk di atas muka bumi adalah pasar-pasar market. Namanya supermarket kah, mini market kah, namanya mall kah, semua itu pasar. Itulah tempat yang paling buruk. Itu sebabnya orang-orang yang berakal, beriman, mereka tidak pergi ke pasar, tidak pergi ke mall, kecuali jika perlu saja. Ada keperluan. Ingin bahan makanan, ingin beli pakaian, pergi. Bukan kerjanya melepak saja di mall atau di supermarket. Itu tempat paling buruk. Tipu-penipu paling banyak di dalam pasar. Tapi dalam masjid, no. Nah, satu, kita dah tahu. Di mana permukaan bumi tempat yang paling banyak Allah turunkan al-barakah. Yang paling banyak berimpun malaikat. Di antara tempat juga yang penuh dengan kebarakatan adalah majlis ilmu. Walaupun ilmu itu kita perolehi melalui maya, online, rumah kita, bila kita berhadapan dengan laptop, televisyen, atau apa sajalah, hatta dengan handphone, dia tergolong dalam majlis ilmu. Orang tersebut layak mendapat ganjaran yang besar, banyak dari sisi Allah. Bayangkan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Tak barakah. Orang yang pergi menuntut ilmu atau mencari ilmu, semua makhluk, bila dia melalui lautan, semua ikan di laut itu mendoakan untuknya. Semua burung-burung di permukaan bumi, selagi dia berjalan dengan tujuan menuntut ilmu, semuanya berdoa untuknya. Allahu Akbar. Tapi dengan syaratnya ilmu yang berguna, ilmu yang bermanfaat. Sudah satu tentang tempat.
Pak Ustaz, di bulan apakah dalam setahun yang paling banyak Allah turunkan keberkatan? Jawabnya Ramadan. Nabi ada sebut, qad ja'akum syahrun mubarak. Itu sebabnya ganjaran pahala yang kita lakukan, amal-amal saleh di dalam bulan Ramadan, nilainya tak sama dengan amal saleh serupa yang kita lakukan di luar Ramadan. Tak sama. Sebabnya Ramadan dipanggil dengan Al-Barakah. Dalam seminggu, hari apa yang banyak Allah turunkan Al-Barakah? Hari Jumaat. Yaumun mubarakun. Hari yang penuh berkat. Sebabnya bila kita berselawat pada hari Jumaat, nilai selawat kita tak sama dengan selawat pada hari-hari selain Jumaat. Dia ada nilai lebih besar ganjarannya. Okey. Tadi tentang tempat masjid dan majlis ilmu. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, sebagai tambahan, majlis ilmu tempat yang penuh berkat. Apa kata Nabi? Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u. Bila kamu melepasi atau melewati atau melalui taman-taman syurga di atas muka bumi, masuklah olehmu taman syurga itu. Nabi ditanya, apa yang Tuhan maksudkan taman syurga di muka bumi? Nabi jawab, majlis-majlis ilmu. Majalisal ilmi. Allah memiliki malaikat-malaikat khas yang berterbangan di atas muka bumi, mencari di mana ada majlis ilmu. Begitu sebahagian malaikat tahu ada bahagian majlis ilmu, lalu dia memanggil malaikat lain untuk turun sambil mengembangkan sayap mereka, menaungi orang-orang yang sedang menuntut ilmu. Itu sebabnya ganjaran menuntut ilmu sangat besar, karena mereka berada di bawah naungan sayap-sayap malaikat. Hadis sahih. Lalu hari apa Pak Ustaz dalam satu minggu yang paling banyak Allah turunkan Al-Barakah? Jawabnya hari Jumaat. Siapa yang membaca surat Al-Kahfi pada malam atau hari Jumaat, niscaya Allah letakkan cahaya antara dia dengan Kaabah yang ada di Makkah. Maknanya cahaya. Cahaya dengan makna petunjuk. Al-Kahfi. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, di bulan manakah yang paling banyak Allah turunkan Al-Barakah? Bulan Ramadan. Kita dah jawab. Hari dalam setahun. Hari Arafah. Siapa puasa hari Arafah, Allah hapuskan dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Hadis sahih. Hari Arafah. Itu sebabnya kalau hari Jumaat dipanggil dengan Sayyidul Ayyam, penghulu semua hari dalam seminggu, Arafah pula dikatakan Sayyidul Ayyam fis sana fil am, penghulu semua hari dalam satu tahun. Nah, malam apa Pak Ustaz? Penghulu semua malam. Jawabannya Lailatul Qadar. Coba lihat apa kata Allah tentang Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar bila kamu beribadat, ganjarannya lebih baik daripada kamu beribadat 1000 bulan atau 84 tahun. Ada tak unsur banyak ganjaran di situ? Lailatul Qadar. Itu sebabnya Lailatul Qadar dipanggil dengan Sayyidatul Layali, penghulu semua malam dalam setahun. Yes. Apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan Lailatul Qadar dalam surat At-Taghabun ayat 3.
Allah berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Apa itu malam Lailatul Qadar? Allah explain. Lailatul Qadar itu pada ayat 3 surat At-Taghabun. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat. Malam yang penuh berkat itu merujuk kepada malam Lailatul Qadar. Allahu Akbar. Begitu cara kita belajar. Semua ada dalil, semua ada dalil. Jadi kalau ingin mendapat keberkatan, bukan dengan mencium tangan orang yang baru balik haji, memeluk orang yang nak ambil berkat lah karena dia baru balik umrah, baru balik haji. No. Rebut-rebutanlah mengambil sisa minuman orang alim, nak ambil berkat. Bukan di situ letaknya. Kecuali bila kita ikut ilmu dan amalan orang alim itu. Bukan sekedar minum. Tidak salah sisa minum manusia diminum oleh orang lain. Tidak salah. Itu sudah dibahas oleh ilmu fiqh. Tapi sisa minuman makanan orang kafir, jangan. Begitu kata ulama fiqh. Su'rul muslim halalun. Sisa makanan atau minuman orang Islam adalah halal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada lagi yang kita ingin bahas. Di kitab mana Pak Ustaz Al-Barakah yang paling Allah banyak turunkan? Jawabnya Al-Quran. Itu sebabnya Allah menyebut dalam Al-Quran bahwa Al-Quran itu kitabum mubarak, kitab yang penuh berkat. Macam mana tak dikatakan kitab yang penuh berkat? Baca saja dah dapat pahala. Kata Nabi, aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Alif satu huruf, 10 pahalanya. Lam 10, mim 10. Alif lam mim saja dah 30. Macam mana kalau kita baca surat Al-Kahfi 110 ayat? Ada berapa ribu huruf di situ? Allahu Akbar. Ini belum lagi apabila Quran itu difahami, diamalkan, disebar-sebarkan seperti ini. Sehingga Nabi katakan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Garanti tak sesat. Quran dan sunnahku. Itu sebabnya salah satu topik di Tanjung Tok Kong minggu hadapan, yaitu 1 hari bulan, kuliah duha dengan topik kepentingan memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Quran dan hadis itu adalah pedoman. Tidak mungkin Quran dan hadis dapat dijadikan panduan atau pedoman bila tak faham. Okey, itu kitab Al-Quran. Penuh dengan keberkatan. Nah sekarang terakhir, ada tak Ustaz individu tertentu yang paling banyak Allah limpahkan keberkatan dalam hidup beliau? Ada. Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling banyak Allah turunkan keberkatan pada diri baginda. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 31 Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri Rasulullah itu bagi kamu
terdapat contoh teladan yang terbaik. Siapa yang cakap ini? Allah. Allah yang recommend. Masih tak percaya? Itu sebabnya amal kita, ibadat kita, Allah tak terima kalau ibadat tidak ikut cara Nabi. Itu sebabnya bila kita memiliki akhlak berdasarkan Al-Quran dan akhlak Nabi, garanti mendapat reda Allah. Sebab akhlak Rasulullah itu Al-Quran. Nabi Muhammad insan yang maksum, tak pernah buat salah. Tolong, YouTube seperti ini, kirim pada grup, kirim pada saudara mara. Kalau yakin penjelasan ini, penjelasan yang berguna untuk setiap manusia, share. Apa komen mereka terserah. Setelah penjelasan yang begitu clear, masih lagi tak mau ikut Quran, padahal Quran kitab yang confirm, penuh keberkatan. Tidak mau ikut hadis Nabi, ucapan Nabi, perbuatan Nabi, akhlak Nabi, sifat Nabi, padahal baginda maksum. Kita dah sampaikan dengan begitu jelas. Masih lagi tuduh kita, inilah, itulah, pemecah belahlah. Maknanya, kawan kita atau saudara kita itu, Allah telah tutup hatinya. Susah menerima kebenaran. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin dan hadirat, topik pagi ini sangat bagus untuk kita fahami secara pribadi dulu. Setelah kita faham betapa pentingnya keberkatan, lalu kita amalkan, kita cari tempat-tempat tadi. Mana tempat yang paling afdal dan paling banyak Allah turunkan keberkatan? Masjid, majlis ilmu. Di bulan mana? Bulan Ramadan. Di hari mana? Hari Jumaat. Malam mana? Malam Lailatul Qadar. Hari apa dalam setahun? Hari Arafah. Kitab mana yang paling banyak Allah turunkan keberkatan? Al-Quran. Insan mana yang paling banyak Allah curahkan keberkatan dalam hidup beliau? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setelah penerangan yang begitu jelas dan panjang lebar ini, masih lagi tidak faham, maknanya orang tersebut kita bimbang. Hatinya sudah berkarat. Karena karat itu akhirnya hidayah susah masuk ke dalam hatinya. Sekian dulu untuk sesi yang pertama. Kita masuk sesi yang kedua, yaitu menjawab beberapa soalan jemaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf ya kalau pertanyaan ada lebih kurang 12. Pagi ini Ustaz hanya jawab mungkin hanya 5 saja. 5 soalan. Minta maaf kalau Ustaz tidak jawab semuanya. Sebab hari ini hari Jumaat, perlu segera pergi ke masjid. Yang pertama, Pak Ustaz, apa hukum ketua-ketua negara Islam hadir sembahyang untuk kematian Queen Elizabeth II di gereja baru-baru ini? Hadirin dan hadirat, Ustaz dengar juga ada orang yang mendoakan di Mekah lagi. Sengaja dia pergi umrah untuk mendoakan keampunan untuk Queen Elizabeth. Telah dibantah banyak para ulama. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh Allah.
ketika ingin memohon ampunan kepada Allah untuk angkelnya Abu Talib yang mati kafir. Wahai Nabi, jangan kamu minta ampun terhadap orang-orang yang mati dalam keadaan syirik, walaupun dia kaum kerabatmu sendiri. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang. Semua kita tahu Ratu Elizabeth adalah beragama Kristian. Kristian itu kafir, kafir ahli kitab. Nah sekarang kita salat pula, sembahyang pula, di gereja pula untuk Elizabeth. Ustaz tak faham. Ketua-ketua negara Islam ni faham ke ajaran Islam atau tak faham? Bukankah pernah terjadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam usaha tolak ansur setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh musyrikin Mekah? Jangan kamu sampaikan ajaran menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tak boleh berjudi, minum arak, berzina. Jangan kau teruskan ajaran itu. Sebab kami hanya ikut ajaran nenek moyang. Lalu Nabi tolak. Sebab mereka gunakan uncle Nabi, Abu Talib, untuk membujuk Nabi supaya jangan teruskan dakwah tauhid. Apa kata Nabi kepada uncle-nya? Ya ammi, la wada'u syamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka hadzal amr la ya ammi. Ustaz hafal betul kata-kata itu sebab dulu muda-muda waktu sekolah menengah pernah main drama di atas pentas. Ustaz berlakon seperti lakonan dalam cerita tersebut. Apa kata Nabi? Ustaz bertindak dalam drama itu seolah-olah kata-kata Nabi. Bukan Nabi ya. Seolah-olah Nabi yang berkata, ya uncle, wahai paman, wahai pakcik. Mereka suruh aku berhenti menyampaikan dakwah tauhid. Malah mereka tawarkan kepada aku 3 ta. Harta, wanita, tahta. Malah lebih daripada itu. Sekiranya mereka mampu meletakkan di tangan kananku matahari, mereka mampu meletakkan bulan di tangan kiriku. La wada'u syamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka hadzal amr. Andai kata mereka mampu membawa bulan dan bintang di atas tanganku agar aku berhenti menyampaikan dakwah tauhid. La, no way. Oh uncle, apakah dengan aku terus berdakwah, aku mati dibunuh atau bagaimana, terserah. Itu jawaban Nabi kepada uncle, mewakili Abu Jahal, Abu Lahab, musyrikin Makkah. Tidak berhasil cara demikian. Mereka ambil jalan kedua, yaitu kompromi. Hai Muhammad, kalau kamu tidak mau berhenti menyampaikan dakwahmu, dakwah Islam, begini sajalah. Kita bertolak ansurlah. Kami ikut ajaranmu, hai Muhammad, tahun ini. Tapi dengan syarat, next year,
tahun depan kamu pula mesti ikut agama kami, menyembah berhala. Tahun berikutnya lagi kami masuk Islam. Tahun berikutnya lagi kamu masuk ajaran kami, menyembah berhala. Sempena peristiwa atau tawaran itulah akhirnya turun surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, katakan hai Muhammad, hei orang-orang kafir, la a'budu ma ta'budun, wala antum a'biduna ma a'bud, wala ana a'bidum ma abattum, wala antum a'biduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Hei orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, kamu juga tidak menyembah apa yang aku sembah. Diulang sampai 2 kali. Last kali, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Surah Al-Kafirun memberi isyarat tidak ada kompromi dalam masalah akidah. Dari situlah akhirnya ulama berpendapat, bila ada hari kebesaran umat agama, sama ada Cap Gome, sama ada Taipusam, Hindu, atau apa saja agama-agama, hari-hari besar keagamaan, jangan ucap Merry Christmas, Happy Christmas, dan. Sebab dalam masalah akidah, ibadah, tidak ada kompromi. Oleh sebab itu, Ustaz tidak setuju ikut serta ketua-ketua negara Islam sembahyang untuk Ratu Elizabeth. Na'udzubillahi min dzalik. Okey. Pertanyaan yang kedua. Apa maksud Allah menghisap apa yang ada di dalam hati? Seperti ayat 284 Al-Baqarah. Semua kita tahu, ayat 3 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Al-Baqarah kan 286. 286 diawali dengan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Second last ayat 285, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi. Ayat sebelum itu 284. Third last, amana lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Kita dah belajar pada penghujung surat Al-Baqarah. Kalau tak salah pada awal juz yang keempat. Yaitu firman Allah, milik Allah lah segala yang di langit dan di bumi. Sekiranya kamu nyatakan atau kamu sembunyikan, semuanya akan dihisap oleh Allah. Kita dah belajar. Ketika turun ayat itu, banyak sahabat yang mengadu, ya Rasulullah, kami tak mampu. Kami tak mampu. Segala-galanya Allah akan hisap, sama ada yang zahir atau yang batin. Ada ulama mengatakan ayat ini sudah mansukh. Ada ulama mengatakan ayat ini tidak mansukh, masih kekal. Dan ulama yang mengatakan ayat ini masih kekal, tidak cancel, tidak mansukh, dengan maksud yang dijelaskan oleh Allah pada ayat yang terakhir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Manusia tidak akan dibebankan oleh Allah, tidak diberi dosa oleh Allah, kecuali apa yang dia termampu. Apalagi kata Nabi dalam hadis-hadis yang lain,
segala gerak hatimu tidak lagi ditulis sebagai dosa, sehingga goresan hatimu itu kamu ucap atau kamu lakukan. Terlintas dalam hati buruk sangka terhadap seseorang, tapi langsung kita nyahkan, tak mau kita layan, tak dosa. Tapi bila dah ada dalam hati buruk sangka pada seseorang, lalu kita ceritakan pada B, pada C, pada D, mula ditulis. Atau buruk sangka saja pada seseorang, lalu kita turuti ke mana dia pergi. Jangan-jangan dia buat maksiat. Itu dosa. Tapi bila goresan hati itu, bila melihat seseorang pergi ke suatu kawasan yang biasanya banyak buat maksiat, kita tak pedulikan. Kita pergi ke tempat lain. Tidak dosa. Itu sedikit penjelasan. Kalau ingin mendapat penjelasan yang lebih, sila baca balik awal tafsir surat atau juz yang keempat tafsir Al-Furqan, khasnya tentang 3 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. 3 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Pertanyaan yang ketiga. Pak Ustaz, mana yang lebih afdal? Salat di surau atau di masjid yang terletak berdekatan dengan rumah kita? Kedua-duanya dekat. Masjid dekat, surau pun dekat. Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan semakin ramai jemaah suatu masjid, bila kita salat, makin besar ganjarannya. Makin besar ganjarannya. Yang kedua, mana yang lebih dekat? Masjid atau surau? Sebab setiap langkah, kata Nabi, pergi ke masjid, dihitung menambah tinggi derajat kita. Semakin jauh masjid atau surau balik ke rumah, setiap langkah Allah hapuskan dosa-dosa kita. Maksud Ustaz, kedua-duanya kita perlu raikan. Salat-salat tertentu dalam sehari, nampakkan diri itu dalam masjid. Pada waktu-waktu yang lain, nampakkan diri kita, maksudnya salat berjamaah di surau. Itu yang lebih baik. Kita pergantikan. Khasnya untuk lelaki yang sudah dewasa, salat yang paling afdal adalah salat di masjid atau di surau. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bila kita musafir, safar, traveling, betul tak kita disuruh atau digalakkan supaya jamak dan qasar? Yes. Jamak dan qasar itu yang paling afdal, paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab kata baginda pada Aisyah, bila dua perkara itu sama-sama boleh. Cuma yang pertama bila dilakukan senang, ringan, yang satu lagi berat. Kata Nabi, aku akan pilih mana yang lebih ringan selagi dia tidak membawa dosa. Jadi jamak dan qasar ni bukan dosa. Malah sangat digalakkan oleh Nabi. Sangat digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kata Imam Malik ketika ditanya, Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, dalam Al-Quran kita disuruh qasar dalam perjalanan bila takut diganggu oleh orang kafir. Tapi sekarang kan kita dah aman-aman saja, kemanapun kita pergi tak ada gangguan. Apakah galakan supaya qasar itu masih berkuat kuasa, masih berlaku?" Kata Nabi, "Sadaqatum minallah, faqbalu sadaqat." Qasar ketika salat itu sedekah daripada Allah. Terimalah sedekah daripada Allah.
Atas jawaban Nabi itu Imam Malik berpendapat, siapa yang tidak kasar juga tidak jamak, bermakna dia telah kufur nikmat. Nikmat yang Allah bagi, dia tak mau terima. Kufur nikmat. Itu sebabnya sangat salah bila ada orang yang mengatakan, bila kita berperjalanan jauh, umpamanya KLJB, kita lebih memilih untuk salat itmam 4 rakaat, dinilai 4 rakaat bila sampai di JB. Itu adalah lebih afdal. Ustaz tidak setuju dengan pandangan itu sebab itu bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamak qasar itu lebih afdal. Pertanyaannya, kalau kita buat jamak qasar, bila kita bacakan wirid Rasulullah setelah salat fardu, apakah selesai salat zuhur wirid dulu? Istighfar, ayatul kursi, Allahumma antas salam, subhanallah sekian kali, alhamdulillah sekian kali, Allahu akbar sekian kali, baru kita sambung dengan asar setelah itu, atau kita selesaikan dulu jamak qasar kemudian baru kita wirid setelah salat asar. Jadikan satu. Ya, jawabnya, kita hendaklah wirid itu setelah selesai salat yang kedua. Apa sebab? Sebab hadirin dan hadirat, salah satu syarat salat jamak adalah muwalat. Muwalat. Muwalat maknanya diteruskan tanpa senggang. Muwalat maknanya beza dengan tertib. Kalau tertib itu zuhur dulu, baru asar. Kalau kita buat jamak takdim, zuhur dulu, baru asar. Itu namanya tertib. Jangan buat asar dulu. Kalau jamak takdim, lain halnya bila jamak takhir. Kita buat zuhur asar pada waktu asar, boleh dua. Asar dulu buat karena dia yang empunya waktu. Setelah asar baru kita sambung dengan zuhur, boleh untuk jamak takhir. Oleh itu, sama ada jamak takdim atau jamak takhir tentang wirid setelah salat fardu, hendaklah dilakukan setelah kedua-duanya selesai. Sebab salah satu syarat salat jamak adalah muwalat. Muwalat maknanya selesai salat pertama, langsung buat salat yang kedua. Kalaupun ada senggang, hanya senggang dengan qamat. Memulai zuhur, qamat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah 2 rakaat, qamat lagi. Senggang itu boleh. Atau senggang karena begitu salam, salat pertama, batal wuduk, ambil wuduk, tak mengapa. Kemudian kita sambung dengan salat yang kedua. Bukan habis salam salat pertama wirid, kemudian baru qamat, no. Selesaikan kedua-duanya. Meneruskan zuhur dengan asar tanpa senggang, itu namanya muwalat. Muwalat beda dengan tertib. Baca buku Ustaz tentang pedoman salat musafir. Semuanya itu ada Ustaz sebut. Nah, yang terakhir, bilakah sepatutnya kita buat ba'diyah, Ustaz? Rawatib ba'diyah, yaitu salat sunat sesudah salat fardu. Apakah selesai wirid sesudah salat fardu? Atau setelah salam saja kita bangkit untuk buat ba'diyah? Jawabannya yang betul, selesai salat, kita hendaklah duduk sejenak untuk baca wirid. Walaupun wirid yang bersifat ringan, istighfar 3 kali. Allahumma antas salam wa minkas salam.
Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ayatul Kursi. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Boleh 33, boleh 11, boleh 10, semuanya ada dalilnya dari Nabi. Selesai itu semua, baru kita naik untuk buat ba'diyah. Bukan habis salam langsung. No. Sunnah Nabi tidak macam itu. Sunnah Nabi, setelah salam, baca wirid seberapa yang boleh. Jangan langsung berdiri. Sama ada berdiri untuk salat sunat ba'diyah atau berdiri untuk merubah tempat duduk. Jangan. Kita digalakkan supaya duduk di tempat. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang termampu Ustaz jawab. Bakinya insya-Allah Ustaz akan jawab esok. Biiznillah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, pada pagi ini kami telah belajar tentang konsep keberkatan. Walaupun topik kami tentang Ramadan, bulan yang penuh berkat, tapi kami pagi ini lebih kurang 1 jam belajar tentang konsep keberkatan. Sebab keberkatan itu sesuatu yang paling mustahak untuk kami perolehi daripada-Mu, ya Allah. Pagi ini kami dapat memahami bahawa al-barakah itu berasal dari perkataan al-birkah, iaitu kolam, danau atau tasik. Kaitan istilah keberkatan dengan danau, karena keberkatan itu mengandung makna yang terdapat pada ciri-ciri danau, al-birkah. Banyak airnya dan tetap airnya. Oleh sebab itu, bila kami mendapat keberkatan, bermakna kami layak mendapat ganjaran yang banyak daripada-Mu, ya Allah, dan ganjaran tersebut tetap tidak Engkau kurangi. Cuma kepada kami telah dimaklumkan bahawa keberkatan sepenuhnya milik-Mu, ya Allah. Bukan milik sesiapa. Oleh sebab itu, kami apabila menginginkan mendapat keberkatan, mesti meminta kepada-Mu. Engkau boleh turunkan keberkatan di mana saja yang Engkau kehendaki. Di bahagian bumi yang mana, di tempat mana, dalam kitab mana, dalam individu mana, pada bulan mana, pada malam mana, pada hari apa. Kepada kami telah didedahkan berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi, bahwa tempat yang paling banyak Engkau turunkan keberkatan di atas muka bumi adalah masjid, surau, majlis ilmu. Hari yang paling banyak Engkau turunkan keberkatan dalam seminggu adalah hari Jumaat. Keberkatan yang paling banyak dalam hari, dalam 1 tahun adalah hari Arafah. Bulan yang paling banyak Engkau turunkan keberkatan adalah bulan Ramadan. Malam yang paling banyak Engkau turunkan keberkatan adalah malam Lailatul Qadar. Kitab yang paling banyak Engkau turunkan keberkatan padanya adalah kitab Al-Quran. Individu yang paling banyak Engkau curahkan keberkatan adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk mencari keberkatan sebagaimana yang telah Engkau ceritakan itu. Lebih-lebih lagi, keberkatan kami dalam memahami Al-Quran dan sunnah Nabi-Mu. Dan berilah kami kekuatan untuk mengamalkan panduan-panduan yang terdapat dalam Quran dan sunnah
supaya kami terlepas daripada kesesatan sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasulmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jangan lupa petang nanti jam 5.30 kita akan belajar akidah, yaitu tentang iman kepada Rasul dan Nabi bahagian kedua. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.